Sasa. Mama, Hai zino. masa ndiwo ndeka nimazuka nthawi ino kufunda. Mandepa nadatu. Ndikuli zinyazi. Basi wamela kawasa sesa. Mama basesera bane bajazulo. Ndi bana sesa mama mazuka. Gazuka. Ajibane kumalipo. Ajoka boda bila ntaoni zo. Ndesa natulukira. Ndakala khala ipo sini kana bese bantu sesa kale. Amavuta ati bati. Kuma nyumba uli bwana? Kwabino kabuko. Ababa ya. Ali bino. Masaleje ndiro gandi gado. Nakale. Nawa mwena akwapira kugula sajero omwe. Mubaza na kolo ine. Nose, kuma kwambi fande unandi ajibone. Kababwera lera menolo. Sabwera? Aya, ugina. Ndi ati adigira. Nzofunikira? Nzofunikira. Yamaza ku polisi noise. Lakugumula ni timu. Ndipo ndandifo kuzeni za ku polisi. Kuti zilakhala bwanji? Nangwena ana. Tazateka. Koma china chitika kweni kweni ndijani. Besa haja ndama yanga kisi. Ndadadira na rusi. Ndarani amangiri. Adadi ajali. Ndadadira ngani. Ndi adadi. Ndi analusa kuti ja. Wanabaya sa polisi bano. Adani abanga. Paka kwa sa polisi? Pana terera atu. Pana terera. Atu kusasama. Ala mwali kuti. Ndabera na ajoka suda anana ndrika kumatenda ga kwabwera. Alipo mpaso. Zinaipo kuti ma scandal kubwesa sonkazi ina somo. Yo libwa gaja ndo maboza hiyo. Kubwera badamu kuwaziwa. Kubwera nkadire kubwera ina sekubwera. Kusali mutathabira kuti ndamangira nkhani yokumalizana kaziyo. Ndanamangira fizi kwasala ntumiza ndivile ndikagwenchira kupaka. Ndanamangira imeneyo. Iyayi. Ndio nivile sona nkolo. Kama nivisa kisoni. Hizo adedisa. Ana nivisa kisoni. Abambo kwali mbatima ndiko. Muli nunga natanolo. Achimwene. Ine. Ndatulukira. Amwene mulongo wanga. Ine. Maini. Ndikukuza. Mulongo wanga wa ine. Chikoma mwike nyumba bwanji mkungo ndiyangani. Ndipo banda ulembo iyo. Mkungo ndiyangana bwanji. Chemwali ine ndabwera. Achimwene. Muntu wa drama zake. Ya. Ndikungova America. Ya. Ine ni muntu wa makobi. Mulongo wanga. Ine ndi ndalama. Ndikukuza. Ndipo muntu amene anadalisira ndi nkhani ya makobi. Anadalisidwa basi. Ndipo kwambiri. Ndinakula uje tangani mchikwama. Mchikwama mutayapulika chumu. Mbwerese panjapa. Yangani mchikwama mulika chumu. Uje mchikwama mulika chumu ka blue. Muyangani. Muri chana. Zipi ya nakula totafuna kila. Sititafunira. Asa. Akunduza mwanai. Ati kwa America. Koma ndisomana ndanduzeni. Basi. Zokuti ndinamangidwa munamba Ndipo amunani. imene yetu ndiye muti kweza nayo uso. Amunanu kubwera pano pani maupo awo. Basi ayi mwe tanga na babu tuje zipi ya ikulu. Inu musamata amunana chimeta koza ndichichewa. Amunani ziti chinyasi makhala nacho chicha. Iya inangasinda mwe mukhazi ndipo ine ndimadandalo chimene munairo la ngumbi ngati Ineyo mene. ndisangu ndipo ndisangunamiza nacho. Bulu zingena nayo zayo. Mazi wale ndimapila kwenda nawo. Mazi wale ndimapila kwenda nawo. Mazi wale ndikamaenda nawo ndimasalira mbuyo. Kula makata? Bwelo kazika. Ndizabweresa. Bwelo kazika apa tizidi. Mazi wale ndikamaenda nawo ine ndimasalira mbuyo kamana kusoka ntaka ndikamakaza obwe bwinoni. Nyasi ngati chimene chicha ndichani munthu uchita kufana ndi sekala. Ndipo abale inu. Kunimangisa twini. Ine mpaka ndakakhala ku polisi. Paka na kama mchenoni mabasi. Achimene kukumangisa iwe mulongo wanga. Anani mangisati. Ndipo anapanga zimene ziri kusaziwa. Chimene chine ndisangalasa ine. Hapo ni sama menya ya. Sama menya? Kunendeko. Sama timenya. Amango tikubulo mango tunika kuti kwani mulandu wawa. Ngowa mphamvu bwana. Na usiwaja mango samalika kwa kakunja kuno Kwa hiyo ngati nani kacho ama menya kuti munthu makhala upanga makali. Ndama gani munthu amakali ndama menya. Mmozi eka simuna muloweze. Chifani kanasa mkumane siku naje tisampange zinthu. Ndiya ya sona wajalu akama manga munthu. Kulungula mama kunoza kawe kuti nkhali imene ala kuso kunja kundiyo tichani. Tatafuna nne muzi yankula bwino. Wewe bwanje ndankula ngoza basa ulemu. Iya ngati kufuna bwanje sobo za tabe. Chimeta nani tu inu mto chedu. Ngana tanga uje. Muti kwa mama muyangana muri uje muti twalele. Uje muri wana sauda. Mkwela hapo. Mupita ntoli mukagule uje kandi makano.
Mesa makando amagulisa nkunankolo. Amagulisa kuti Magulosa liko nkunankolo. makando lako na makalonunga palapini. Amakalonunga mafuta nyanya. Mwana zipita ni town ngane kekeni. Ndakukuza mvezvera. Ndipo makando akulu amangoduka ngwaika kuti akangogwa waduka mkando kuduka paka na pasiki kungoka kamoto. Nanga kwa kawiki asaja nyanya ilisabuka pugusatu. Ese ngolalira. Chipele cha kando. Tapita iwe. Mupita mkagule. Mwanimba? Mbona kwesuka hapa natenga rumba moja. Kupo mgogo. Ndio Pakato koma makatawa. pamene nitokaka kiwamu mwina wima mumba akuza kuti ndinapita ntawoni ndoti nitabwera kunapezeka kuti ndabwera ndi ndamatu zokuti ndali kunendezo anangapa zikuziwika ndipamene ndaona kuti ndayimbire poni chemwake ndikayimbira poni chemwake ndiyauze zochita Ndipo achimene fande kutsena. Mumaziwa kuti ineyo umene ndikakwatwa ndi chinyasi chimene chicha. Chibongo wonse ni malaka kantakwatwa ndi chikhwaya. pana itu paja wa grocery pandola mukumbukira ndamnaka kufuna sona nali kudodoloka Koma nanga siye jana ndinamiza dali ndi mankhoga ali ndi maboti okolera nsomba. ilu nakuma naye kundendeli amanuteta ndakhala nawo akazanga ndapanga nawo zitukuko zosiyana kumabasi kumaongelera kusokoneza Nakumpeza ngatotero ine achimwene sono uyoyo mukunena kwacha amafuna ndomuna kujwa kito amafuna msikana litu oda ampange bwaje Osati ngati ineyo iyi. nangasini mulinda muna nwaja Inu nanu sichiti. sala mukujwa chimene bakaliza ine mafuna kunena kuti inuyo kuti tilemere bwino chipoya chimene chichi titatenga mwana uyu kupasa kunena kuti atatenga na ndi uliti Aja ndamva kunyungu nyatu. ndiye tipeze mkazi uyu wachitaifa wanga wachitaifa ndiye tipeze bambwa wawo anondikwanira kuti ndakuma nawo kutendekwa Izatu zili babwino. Fikani. Ndimani tu abale. Mabale. Inetu ninazoa kuti simungasochera Aya, bano kusochera bano? Aya, ibwa tule mungasochera. Ayi. Kalira. Welcome. Eziko mugambe. Welcome Limani. Eziko. Nditu. Chibadile cha pamene. Eziko mugambe. Asa. Kitele kwani ujanani wako njira. Ezona. Chabulo. Moyo. Wabwino. Silizo wansa. Uno. Mena bwino. Kuno bwino. Opanda chovuta. Mwana nditamuuza. Inde. Si mmene wanyadirira. Mwana kumenyesa miyendo abale zimene zimachedwa kuti chani kunyadira. Ya, mukuti abongozi. Kuti tauza soiwowa. Nawonso anyadira kuti iko mabale chationa event. Inde. Abale inu anthu kumaseweretsa banja pamene ena akulirira. Maona. Basi anapita. Ndinaona kuti munthu uzikaweka sizoona ya. Bambo. Yakufika makobi. Abongozi ndetu. Awa akala ba chati yanu. Zona. Chati yanu. Kutenga kuti muna muzifuna kuti muzikonza kachakudya chenchani. Ndizina zoterozo. Ya. Ituma mapangira kunena kuti mapangira kunena kuti Asante. Ayayi. Inu ayayi. Ndinauza ati Kuti jani. titakumana kundende kuja. Mukumbukira paja potuluka. Sitana nakusengirani pageti. Munanditengera ndama ndikundipasa. Ndiye ayayi. Kana ndama ndesingani. Ngati akupereka lanjirani. Pena paliponse pamene titakumane muzingati kumandipasa ndalama. Nthawi yake nyengo zimakwana. Mwina muli ndi zina zokuti muzipanga musalephere chifukwa kuti Singani mene. Ya, ipangani zimene zoti. Koma abale ino zoterezi. Nakatuka ngati kukubanikiza. Ya, yosadandaula tekene drama. Drama, itatekene drama. Koma musamapange chonchi yayi. Kuti mese kuno ndikwathu. Ndabale yathu. Koma musamapange chonchi sizabwino iye. Nanga simuna muzilepera kumabwera. Kumati nanga simulibe. Koma izizi sizabwino iye. Koma ndalama zati anja. Yawasakumwera pa. Asa. Mwaendako changu tu. Haziko mwandipa mwachita bwino. Amafuna azisanzika. Je, zinali zovuta kutela kuti azisanzika imusana bwere. Imwenda ni Yehova. Kumano, this is a familia. Kobe, yasikuti ndiovuta osoba nokwenia. It's very familiar. Oho. Ya ibuje mupesi mwatu muno. Ndi tose ni family. Mupesi mwa this face is just familia. Ya mupesi mwatu muno. Ndi mafamilia. Chabulo. Okay. Ine familia, awa familia. Ya inu
apa pati manena kuti awa mwaona eti akhale bambo ako nyumba. Nyumba kwa eneo. Ndimene ndimakuti mapangira mucha kuti uchenye. Ino. Ya. Anko bambo ako ngana wena. Iya, sokano tatike zikaeti sikuti kapena munene kuti choncho iya. Apapa ndimauze chema liyano. Chifukwa awa anali kale pabani. Anali ndi mkazi ndamene amakanga tapaswede sandalama amapanga chani. Ati amaona ngati muthandaza kuti akhale bambo ache. Ayi. Ya, uche pepani eti. Ndiana. Ndiana. Kono mwana makusunga ngofika lero kuti. Sanga kufika mu mako. Ya. Ya. Mukusowa kale ngoyo. Ayi kwa ine ndiye ndikuziwa. Kwa ine ndikuziwa watu akuziwa. Ndeti jero kuti ife nyamuke basi normali ndopeza nisonga. Chabwino. Basi ande tie ntibwerereni pachira. Bongo zinomene uti. Chabwino bambo. Koma ayi. Makopi dacha amene ndikusiye ndikompa. Kupelekezeni. Adona. Tukubwera kaye tu ambe. Tukubwera kaye mwina kuteka kuti basi komakhala mwina pali madongo choina ndiye namene utafuna muzikula zira dizi. Tatanga ni muzikula zira dizi. Indikagula ujeni kama kwenda shujeni shibobo. Kamkulira. Iwe bwana. Iwe. Bwana, si unaona? Bwana hapa. Bwana. Bwana. Olo wewe kamu. Lapo. Ore hapo. Bwana. Takala. Bwana, wewe kama hiyo? Udwa. Mwazo kwanga ndikwa tisanda bambo na. Jani? Bambo. Zujirika banoba? Pamwezi mpano. Kutela banoba kuchoka kwa pelekeza. Ndi mango mwenye kusaba. Manje. Misa kuduza nkani. Wewe. Ndemo tana bwana. Ina ndikuwa nia ndika kuti ndabambo ndizivira nangu tipo. Kwa kuti bambo utaendea na mwina size yanake. Vuda kuti jani. Kati ndandira mabasa ndira. Misa. Su jamaa yako ana mbali ene. Maya ngati ndoko mbisunga mbesi. Ndi ate mbino kaso. Atona kuti ndamabosa iwe. Ndita munduza mbiyojita. Chikuchitika ndezi kuti zili pati zikuti. Sandi musa bwanji. Misa iwe nkani ndiwe. Zili patipo. Ini ngapeno ndisindikwadana ndi ndingadani. Ankulonga ndosa yimine pompana kama ngidankana kuja fees yanga apa kufuna so ndikwadilisa. Sinzito nendi dani. Kodi maisomo yamba. Wiki ya mawa. Abamboto. Sani matenda soka ya mine. Iwe uziwa. Leo tizangu bila kuchwa. Kuchunandaza ndi wapita. Iwe sizoenda sizokuta kuloleswa hapa hii. Passport next week ikaudia tu. Unaona mbangisa kale? So kuona ngati sithu zinatenga nenda jana. Next week ngolemba maiso. Iwe ndingo tawa basi tizipita. Kapena kufuna kusale kuno koto. Nena nitu. Singa kwenda pamalini. Passport next week ikaudia tu. Zitenge. Ngene ulili wewe mubasa kutenge mbava ina yake basi kutenge wewe. Ndi plan. Plan. Abembo.
Okay. Yeah. Ndaba kudayamba kufuta malukupu. Ndaba kuti. Ekaya. Asibabu moyo wangu kumuzo. Oh. Chemba chini. Mbwana. Ndibwino kaiwe Nyamata. Ndiko mkwambiri. Bwana. Kaiwe. Mwali wa Kuti chemwa. Pepani. andiziwa. Akuziwa ne? Nabwerapo. Oh. Nango zwapo kamozi. Oh. Ndiye uti. Ajana bwesa akauje nikamanyunizi kena akache kaboto kangono kunkhanga napa ndi apa. Yo anabwesa ngati wa business kama anabwesa ngati wacha. Achimwene. Eh? Ati akafuna kukwata iyeyi. Eh. Dai meri. Idi. Mwati mapro yeye musakanda ule ya. Ndiye mwati uyu ndi Achimwene. Ngati sana lisa manyunizi aje nieni. Nene kuti kayunizi. Kuchokera apa kungolekeza apa. sono yeye panopa anabwera nawo ngati wa business kama anabwera nawo ngati ndani. Hata akana suwa na iyeyi. Hata analizachi wa iyeyi. Iwe uliza kwa chendi wotani. Ndi chibwezi chako. Amene mwachino Ngani. Ile navota ati wakujubeki. Inu ndamene achimwene ndati uswa kujoni akumatobwera makirimola manyunizi ile tunyandira ndati nditafuna. Kwani titabweratu. Kama kakirimola Simunaje. Amaiko ono nimphala mumwe. inu ndamene mukufuna kumusokoneza mwana ye. Ai. Simusokoneza. Akone kasora anabwera pa depotitu. Sepano inu muli nikazi kumene muli inu. Ai. Kasi opanda amache. Mmakhala ku South Africa. Ndiye mabwera. Anabwera. Panopa ndiri kuno. Oho. Anangopita ako ino anabwerera ino pa depoti. Oho. Koma maziwa somanga mina kufurukuza anakufurukuza. Anapasawo zinthu Iya, zokuya. sabano iwe. Ine tuzopasana zinthu zimezo libe nazo Eh, chini. lazima. Wanipe society. Ine tuzopasana zinthu iwe pano sumaje zinthu. Eti. Iwe uzokuonera usakuja kuti awa ndi machona. Awatu ndi mauje. Ama kandi akazi. Muyese aime muone thala waje yomene wakhwefulira. Muyese aime thala waje afuna kugwa pamene. Iwe wasiakaza ngati msasakuli. Iya, koma Ndipo ai ngaruso linkazi ndikai basi. mwakhala kwa zakazi ngati. Ye kai ndi wako. Ndi mwanako. Ino anko. Majampa zoti muziva. Munene kuti abamba foni kwa tanja siyaku ndiye. Ukhale pichete. Ukhale chete. Ona mwana wache akane ndi majamba mlongo wanga ndi gali moto kuti usijapisa. Mlongo wanga ndi gali moto kuti usijapisa ndi magadire majamba. Eya. Iwe ndo pano sukwatira. Iweyo pano sukwatira. Mwana uyo ndikufuna aphunzire. Mwana uyo ndikufuna apite ku school. Wanipe sasa. Mwade amanena suza bambo kuti panabwera bambo ena ake. Iya zimesi zisakukuza. Zikukuza bambo yako. Zapa tundu. Zikukuza. Zimesi zacho zapa ubale watu. Alali sukulu wako. Zapa ubale watu zikukuza. Iya zikukuza zapa ubale watu zikukuza ni. Walowera mtundu wathu sopano. Wangwalo wausiya. Uyuyu uzoti ine nda malume yake. Ine ndamene ningalole kuti uyu akwatibwe kapena ai. Wanipe sasa. Ndiye ine ngati ndikunena kuti iweyo uyu ai ndi ai. Palibe sona kuti inu ndikubone muri mutubi, mutu muri kangala kumabwera Mutu mvemventha. mambo masukumba anu kaya munachita kwacha changu ku South Africa komwe alanda sanda azo no swabia yi sono mwamaliza masodo swabia anu ku South Africa ko mufuna mpanga zo swabia u akakupata mane ndi mikuta Fana mwananga mmozi yemwe. simene kokupekele weni je amene ndi mikuta ya masukumba awo walo kuziziwa kutesa ndi chonchi Musiye na ato mpaka kinabu saona. ndiye iwo kuona ngati kuti je usama zimbele chisoni chimaka chili chani blood fucking zako how to be chonde basi pa comparaison mkhalepo ya basi nyamukani mzipiti Mtamangisa. Wasa nuku Kwa nini ukula jibo sana kupita bwana? Out Chini nipeleke. Iwe nakaa bomba. Nakaa bomba. out vipi iwe Go. in your pita There. in your pita pano sipa kompani mzabwelesho bila lero msazaponde sipa kompani Ndemo atu yosinga mkwati. amene simumkwatira Kanti male. amene simumkwatira mumkwatira Kukwatira. Inu Waine mwana. Mwachenga kaya ndi mazindoko zanu mabomu anu Zizololo. mwabwera mufuna Mwana kwa matrelika zo. ndani Ndani. ndiona nakujereje iye ndikuposa ni Iya ajazaine tamu. zako zake zingati Iyo na basana drama. ndalama zo ndi zingati Zachana. Na 20,000. 20,000 20,000 ndio kabisa Ola. So kama mfuna phone kozo. basi ndibe nazo chito zimene 20,000 only Tatenga. ai ine ndimadana ndiza chibwana Alinawo yao yopanga chochi. Hoteli, yopanga chochi. Swap. 20,000 ndikachani kamene koko ine ndikalowa uchidole chifukwa kuti unapeleka 20,000 pakoma pano zibwana ni madana nazo ya
Iwe nyamuka uzipite. Go. Unyamuka uzipite. Iwe ndo unipasa ngozi pa kompano. Wanipasa sasa. Ndalama yake ankolo. Nimanya nza chikana. Ndama ya chani. Nimanya nima kutofusa. Iwe unipasa ngozi. Eh, chani. Nyamuka cheka. Unyamuka uzipite. Sili kuna ndikuonesha hiyo. Bula ni fulu zako. Unitolo wewe pa kompano. Sachi bwana basi. Limphavu. Wabatola pa kompano yewe. Iwe. Ndaba zenda kwa nyumba. Nikukuza wewe ndaba zenda kwa. Ankolo sina zoni tu. Nimechokera kulende mujeti na kuti mtu janamba tikutipasa 80,000 maneva ninaenda nawe straight kuisia nyumba unime sasa hivi ndelelo atakulenoja atabwana anatipasa kapsika safi kaja anatipasa kaja ndia kaka kuma drama yeni mela nipasa yeni mwa Munipepelese ine chonge ndemo je musati gayi zona. wasati kukupepelesa Ayi kunama ni drama mwasunga ino. ina kwa drama ina kwa Muzipeza ra chimwene. Ine sifana nemo ndigayire. nisipezera pati Sobani ndongo kasiya kuti mwana ka wanga mulizo ndama mulibe. Ndama mutasunga. inu indi jaya anatipasa ija Ipita kuti ndalamayo. Iti. Bwesa nimene ndisunga gayi muta ayaso. Muta ayaso. iwe ndama Sina wani nini ndalama. Ndemene asoe ndianu. Iyi khala yanga. iya wasati tikapeza ina tika Ah, shuru. ababa chimetika na pange jona litipazenji Ayi. iyi gawaneke na kone tika Iya, iyi ndasunga ndiyanga. Mukapeza ili nyumbayo ndiye tigawanana. Ko munaisunga pati ankolo ndalama. ndama inu simu na yona Ndayona ni nyumba mundalo wanga. iwe suna yona kama inu kama nenda bado nenda kulubize Msamaliwe basi. ndama zonizoje Sasa bana mutasema nende ama mutasaidire kobiri. ndisalire ndipaipiza uza ndiaite sauza ndimene ndipasa munthu Chocho. Iyi ndiyanga. iya inu muzapanga Ah, iyi ndiyanga. tatele mutatize kuyanga Tiye tikaya ngane. Tigawana ngaipesa imeneyo. Ngaipesa imene tigawana. Munaisiya pati. Abale. Kama nimenya nisipeseke. Soda ankolo. Tumpira Wow. Ya. iya sogolera iya Moyo wabwino basi. moyo wabwino kaya nanu Hayi moyoso. eti sikubogwa basi Kulungana muli bwanji. Sizingomwambia. ndithu Ndati Aizana kavula ngoja ndinkanija. ngani yatwija Mange. Ina ngasi kukhaweka ku phika la japa matandiza. kumakhala kovuta Ndithu. hayi zona ndithu Ya. hayi pamene tinanenera momuti kunena kuti ayi ndithu tikamba nawo ndiye apa ndimene timakamba nawo yetu kwapo ndokozera kuti ayi nkhani imene ilipo ndi imeneyi uje nkhani yathu yazana ija nakuganya ndikayisindikwana nawo tabamba amene besa nakwizana kale kuliwe ndi chani lene ndilomaliza sindizankhoso nkhani zimenezi sindikwata nawo chapano tuje mukanadikira kayeti ankonda kuzani kale sindikwata nawo size yanga ankolo sakula kumadali usamakandule mbwa Nedu ndi makanza kulimenda fikamu. Unali gokonzika utenga zina zembe muli nazo. zaine Kani ndani ba. Kani ndi ndani. Besa kani ndi yanu. tiponda zina zache munthu umataya mwayi opeza mwayi opezekera zimene anzanu akuzilira inu mukuziseweleza Ndezi amenoshi. singakwata Ukamba zantha bwala kamene zenze. zeni ine singakwata ndinu Makandi sisi. ndakanisisa Ndibanje anandipita nomabungwe ankulapita mabungwe kapene asimkuzana ankulanga lipompa Sawa ndizoni bwezi kamene. hayi mkutani amabungwe sauna munthu ndolemeratu Okay.
tipange icho chisipana futi kwene kwene. Ya kumabe ujeni ndiye sesa ineyo. Ine ndesi mukambirana na neso. Lero sizaida neso nkhani ngati zimene. Tadika Kani chete chema. kukambira ndi awatu. Kani chete. Pasafuti. Ya. Ndithu. Apa pati kuona zinthu zikuputa-puta. Sikana kukanika. Ndizimene ngachiti. Basi ngolibwezani kanga chipeka cha. Ndizikhaonani supasikana na bwina. Patikanga chipeka kangobwera basi ndizibira kuti ulipanga bwanji. Ya inanga sujeni apa pani mmene ndimanena kuti ujeda wawa. Mazobe ana ndi achibwana. Anko abweze ndrama yawo. Mamumba pana kanga. Abweze ndrama Oya yawo. mulibwezana manga basi ndisipiti. Ya ujeni bepani eti. Iya, ifaka zuri bepa. Drama bwezani pana bwanji. Iya inanga sujeni drama titete tieni kaya hapo. Tikambia drama. Sina Za drama so tizisiye. Iya hapa. Tibange za drama zimulibweze ndisipita basi. Kwa nini tanda kuti zizakanika? Isi zinakanike. Kwa akuma nkhameni. Ndiana. Ine sina wana na anko ni maganizo. Mwamva. Abweze ndrama yawo. Basi drama zana. Fomeni ngikuba soba. Sababu iya hapa. Kukanga ndikuba. Sono nkhani ikakhala yokuba. Imaloya kuti. Sababu mukanena kuti kukhala ngati kuba kukhala ngati makupisani mthumba. Ile tusina Kumakanika kupisani. Iya wasa kukuyangula. Iya. Drama peleka simpeleka. Iya hapa ndio ujeni. Kapena mwene munkanga ngati mwaningongoza eti. Ndipo kama cha? Iya imati munkanga ngati kuti mwaningongoza khaita kunekala kachapira. Kaya ikala bwanji. Nanga si. Ndiye samafu. Iya kuti ngati nanga kuti Ifika ngongole. 80,000. Ina jela basa ni zanana bali cha. Imeja ikali jojo imwe muje. Kuma 80,000 ndio basa ni jabu. Koma so iwe ndi 1000. Ndio basa ni 50,000 kwante kele sikana abweza kwenye kupa. Sika jana tawo. Munaja nawe ile. Kanga ndaba zika? Iya. Ndio basa ndaba zika? Iya sa. Iya dijira nikayeti. 130,000 mundibasa popano. Paputa tuba. Nanga 130,000 ndeni kaitenga kuti. Anko mabwera ndama limule sunga mwabase. Sona tuzosezo eti ndinuyo eti. Oh, ineyo. Abwere inu ukaidi kukunufishani tumbwanu. Munazolo kwenda kumwana kuchete. Munazolo wera. Iya pepani mundi. Inu mumangidwa ni. Kwenda mali inu masiko chemo majendaba yatu. Iya kungoti drama inayo eti. Nina mungongoza ujeni. Asa uzandanana kuti maya. Mama ngoza ndaba zilusana teka. Solo mali zikakanika kuti mbongo bwana. Iya kwa ine tuzateka. Kwa ine zateka. Usufuta kwa ndani. Zambo sawa pangolo. Kwa ine. Kwa ine zitekaso. Ziteka. Mukumva. Tatuza ndama mndibasi. Inu kuti kumenye ndikukwendekana. Ndama ilipo palibe. Kani upita mmanya mwa polisi. Pano mukonzekere kupfa unyolo, kwene koko ndikuba. Kuba afa. Musaimbira swa polisi. Sabange zimene chonde ndi kama ngibe. Anko ndama ilipo palibe. Ilipo palibe. Chono kusamali kujeneti. Udakulu. Mukamba ndi awo kapena mukamba ndi. Iya ni mmene ndikunena. Awo tumati matana kukana. Ile tufana ndama zanga. Papa ni mmene ndimanya kuti ndama palibe. Ndama palibe. Iya ndama palibe ilipo. Iya. Uje ndama palibe ilipo. Iya ndimene nanga sinuyo mukukhala ngati kunena kuti mwana kuthandizani ndi ndikufusa ndikuthandizeni. Yeah. Akumangisani ta mu bleso. Chabwino kwina ko palibepo. Pali zingati? Ndioneka kuti kodi papezeka zingati nanga si uje ndeti tinaisokoneza ina koma pakali panopo tineno tindirama yo palibepo. Ndiye madija timwina mundikike. Tabwera ntigambira ntabwera. Tukubwera kani. Tukubwera kani. Tupepani twese. Akulu. Ndizimene timakakambira uko. Zikuoneka be kuti pena vachezeka rongo soka eti. Zikuoneka kuti mwina. Kakale chetetu ndi. Hello? Tabwera kwatu kompa. Ngalo ndrama so bwera kufuna ndrama kwa na 8. Mali 100 da. 100 sana. Tizambwezera. Tabwera kompa. Timbwezera. Ngani safike mpano polisi. Mbona kati polisi sifika wakati mnobwenu mwezi longosola. Sifika polisi. Mama sisi longosola yebo nguzwa kati. Asi ujeneti. Asokole. Bani tu kukuvutisani. Mase. Kaini. Ziko mkwa basi. Nditu. Nditu. Nisogole. Nisogole. Yendi mmena wo mukana khala picha. Mukana bodi ya pompa. Pompa. Oho. Kan. Nditu.
Uyu tamko. uje awa anandipanga anatenga uje neti ndalama zawo anatenga nda kundipasa kuti apapa pakufunikia kunena kuti angasi uje napasa dandaulo ndiye zonse tilaziwerengesa zakwana 130 Tapa seni. ya ndiye timatinga timuli ndi 130 yo pamanena kuti uje uje kuskulu amukamuthamangisa nthawi imene saka naphunzira iya musachenjere kuyankhula ine omwe adya ndramazo famchenjere kuyankhula bwana Tangu abasa ndrama vomereza. musachenjere kuyankhula iya mwapa apapa ndi mmene ndikunena mweti tikubwezerani Asi mungambwezero mesa ninganapongozana. pachibongozi chiliponso pene pamesa munandithamangisa mesa ndingokuthandizani mesa munandithamangisa ya isikuti kapita kuti ali kukuthamangisani kuti ujeni ayi koma pepani mutikhululukira ndiye ndizingati pacha mwati namba kunokusula muchi Uyu ndrama makana. ndiye inayo tona kuti tipanga banje asamazolowerera sopano yandayo mafamu mkwate mwana iya iyi singati ujeni sizinali choncho iya kunali kungonena kuti nangasi amafuna kutithandiza Imene kuti kungana mangidwa nosenu inu. Inu muzona bwino. ndalayo ndikusowa kwasisunda iya iyi ujeni ndikondama Ambase. kukhanda khache ndikuona ngati kuti basi ndine khanga lopepererapo olengani iya zikachuka kubweza twe sangokhani mtima ukubayayo mwangosoya kubayayo zikachuka kulibwezera pene muchizireso izi tamawerenga tamapasa Ndrama zosezi zapo. sono bambweti leti timatititeni ujeni iyi tawerenga kamene kangasale kwe ndikonena kuti kwinako ndi ujeni ndama zingata eya pali Simunapita kusuku. 8 imene kusala ndi ujeni Okay. sateyo iwe swandram eh upereke sate Apereka. sate pompa kodi inu mukutenga ndi upepere inu ndikhoza kukumangisani mafuna mukwatire mwana okay kukumangisani ndimafuna pamene pati upene mafuna pamene tawerenga inu awa okuba sate 1000 tawerenga ndrama baba mwezi wa polisi yachani mwezi wa polisi yachani ye mwezi wa polisi Polisi musanambe kumamangisa mukambe kumangidwa ndini. all right Alright jani mupita polisi. ine mundiziwa Mupita polisi. sate mene mupereka maso muri polisi mbaba sale imene suzalandira ngombe naso lumwe kuye kujaso ndaniyo Mama sadana. sale imene suzalandira yamata ndekwe bwino sale imene sizabweraso ndikone kukola Baba soma plan inu. sate imeneyo sulandira okay kuona sate imeneyo sulandira Let me close with the 4 ways to produce your idea. The Bible says the Lord made a field, but he didn't allow anything to grow because there was no man to manage the ground. In other words, God developed you to manage the earth. His resources were sent to earth for you to be a manager of his resources. And therefore God said that you will be the manager of his property on earth. Whatever you fail to manage, you will lose. The motivation for God's creation was management. God's primary measure of your success is management. If you can't manage God's resources, he takes them from you. Management will always attract God's resources. God will always give you because you manage. And this is why most people fail, because management attracts resources. I remember Jesus giving a seminar on management one time, and he said, if you can't manage little, who will give you much? In other words, you have a gift and a talent, you've got an anointing and an idea, but you must learn to manage resources properly and don't waste things. God will remove from you what you mismanage. You must become disciplined people. Someone asked me some years ago, Dr. Monroe, I want to go into the ministry. What should I study to go into the ministry? And I said to them, study
business administration and management. And they were shocked. And they said, wait a minute, shouldn't I study theology? I said, no. Study business administration and management. They were confused. I said, the secret to my success in ministry around the world is my capacity to manage. When you are a good manager, God trusts you with more. When you are a poor manager, God protects things from you. Management attracts God. I remember Jesus. I was 17 years old. I was reading the story about the 5,000 people who were fed by Jesus. And everybody normally see the big things. I look at the little things. I noticed that Jesus, at the end of the feeding 5,000 people, he gave an instruction. He says, pick up every crumb. That was a management instruction. Waste nothing. Can you tell me today what you did with your last paycheck completely? And can you tell me if what you did with it was good management? Every cent. Why would God trust in my hands millions of dollars? Because he knows I'll never mismanage it. I don't walk around with flashy clothes and expensive ties. No, more important things to do. Whatever you mismanage, you lose. Start saving your money. Set a goal for your gift. Decide you're going to start wasting God's resources, and God will trust you with more. Finally, I want to give you God's system that I use to become wealthy. It's found in Genesis 1 verse 28. And God blessed them and said, be fruitful and multiply and replenish and subdue, and then you'll have dominion over the earth. God's system, very simple. First he says, be fruitful. The word fruitful doesn't mean to have children. It means to be productive. Be productive. Every successful company in the world follows God's system, including Steve Jobs and Bill Gates. First, you produce a product. Secondly, you reproduce it. Same quality over and over again. Thirdly, you replenish it. Replenish means to distribute. You cannot become successful with inventory. You must be able to distribute. And then God says, subdue. Subdue means to control the market. This is very important. I'm giving you all stuff that they pay for. I get paid $5,000 an hour to teach what I'm teaching right now to corporate companies. Please write this down. Don't look at me, write this down. I'm giving you the secret to success. First, God says what? Produce something. That means you are carrying something that the world needs. Steve Jobs produced a product. Apple. Bill Gates produced a product. Microsoft. McDonald's produced a product. Big Mac. Burger King produced a product. Whopper. Kentucky Fried Chicken produced a product. 7 Spices. How come we can't find yours? Could be because you don't believe you have a product. And that's why God sent me into your life today, to tell you, don't go visit other people. Visit yourself tonight. Go on the inside and find your passion. Find the idea that won't go away. It's a product. And then he says multiply it. If you multiply your idea, your product, you still won't be wealthy. It's called inventory. Having a warehouse full of inventory still makes you poor. You must replenish. Develop a distribution system. Get it to the market. And God says, and I want you to subdue the market. Dominate the market. You know, a few years ago, Bill Gates was so successful in obeying God's laws that the United States government called him before the Congress and said to him, we cannot allow you to have this kind of power. We're going to break your company up, they said. Because we cannot have Microsoft controlling every computer in the world. And they commanded him to break up his company. Why? He was too successful. He was dominating the market.
I got a phone call one day from T.D. Jakes. I was in the Bahamas, sitting in my house. Phone rang, picked it up. And T.D. Jakes says, Miles, I'm in a meeting here in Dallas, Texas. We're planning a leadership cruise to Alaska. And we want to invite all the leaders from around the world to come to this cruise and learn about leadership. And you're the first one that came to mind. Hang on, I want to show you something. Now, I'm in another country. I'm not an American. And I live in the Caribbean, in a small little island. But he says, we're in a business meeting planning it, and you're the first one that came to mind. There are 350 million Americans with top universities in the world. But he remembered a little handsome black guy in an island far away. I got a feeling someone's going to give you a phone call soon. If you refine your gift, you refine your talent, you refine your ability. His next question, what's your fee? Hallelujah. Oh, hallelujah. See, when you have a job, you get a salary. But when you have a gift, you get fees. Oh, come on, somebody. Hallelujah. I got a funny feeling that your transition is about to happen. God's going to move you from salary to fees in the next 5 years. Are you ready for the transition? Are you ready to develop your gift? Hallelujah. You're the first one we thought of. Listen, when you get a toothache, who's the first person you think of? Dentist. Interesting. If you have a pain that's not subsiding, who do you think about first? Doctor. If you got a legal problem, who do you think about? Lawyer. Question, why should we think about you? What do you have that you control the market with? You should have never come here tonight. Now it's too late. You can never be the same tonight. From this day forward, you are going to have to find your gift. You're going to have to refine your gift. You're going to have to decide, what am I going to develop? Who am I? What am I carrying? God has sent me to set you free from the spirit of your job, to help you find your work. Your job is what they pay you to do. Your work is what you was born to do. Your job is your skill. Your work is your gift. Your job you can retire from. Your work you can never retire from. Your job is temporary. Your work is permanent. Your job is what you learned. Your work is what you were born with. Your job gives you a salary. Your work gives you wealth. You can get fired from your job. You can never get fired from your work, because your work goes with you. It is your gift. A man's gift makes room for him in the world. Final scripture to remember, and here it is. God never said to be seedful. He said to be fruitful. Be fruitful. Seed precedes fruit. God is saying, look, produce fruit. He didn't say produce seed, which means that God has already concluded you are carrying seed. I'm getting ready to go now. Y'all get this? So everybody in this auditorium, you came to earth with a seed. God says, give me the fruit. People don't eat seed. They don't pay for seed. They don't run after seed. Be fruitful. There's something you're carrying. A lady came to my office crying. She was so depressed. And she said, Pastor, I just got fired, laid off from my job. They're cutting back, and I just got laid off. And I got 3 children all by myself. And
I was working at the hotel making beds, and now I lost my job. All I have in my hand is my last paycheck. What am I supposed to do? And she started weeping and complaining. And she said, this is all I have. And I got 3 children. How am I going to feed them? And she was there weeping. I just looked at her and I smiled. She said, how can you be smiling when my whole family just got canceled? I said, are you finished? Yes, Pastor. I said, okay. I said, I know you. You've been coming to this church a long time. I said, do you have an oven in your house? Yes. I said, how many times do you use your oven in a week? Once. I said, wait a minute, you bought an oven and it's there 7 days a week and you only use it once a week. Yes, every Sunday. I said, that means you are abusing your oven. It is lying idle 6 days a week. Useless. What are you getting at, Pastor? I said, do you have any flour in your house? Yes. You have any sugar? Yes. I said, look, you remember those cookies you made for me a few times? Yes. I want you to go home and take this last check you have and buy all the ingredients that you made those cookies from. And I want you to make cookies and take them back to the same hotel that laid you off. And give everybody in the hotel free cookies. What are you talking about, Pastor? I said, just do what I say. If you obey me, you'll succeed. But I said, you obey me and you'll succeed. Okay. So she left my office. I prayed for her, prayed over the check. I said, go. And she went to the food stall, baked cookies that night, called me up. She says, I'm going to the hotel to give them out. I said, that's fine. And she went to the hotel, little plastic bags, give everybody, all the employees, all the managers, supervisors, give everybody free cookies. And they were shocked to see her back on the premises. She said, I just came to tell you all thanks. 2 days later, she called me. She says, Pastor Miles, I got orders for 15 dozen cookies. I said, that's good. I said, tell them you want prepayment. She went back, made up a little form, and they prepaid. She paid 15 dozen cookies. The next week, it was 25. 6 months later, she had to get a beautiful, what they call those big ovens, these industrial ovens. Then she hired 2 people to help her make the batter. 1 year later, this lady had an employment of 12 people, 1,000 dozen cookies every month. 2 years later, she has a factory. All the big food stores are buying her cookies packaged. And today she's a multi-millionaire. One day she came to see me, and she was dressed real sharp in a suit with a bag in her hand. And she said, Pastor, I just came to tell you thanks. I said, thanks for what? I forgot what was going on. She said, I bought you some cookies. I said, oh, I know who you are. Yeah. She said, yes, my company's going fine. 115 people on staff. Distribution all over the place. She said, I just want to thank you. And I want to thank God for them firing me. And she says, there's something in the bag. And I looked in the bag, there was an envelope. And I said, what is it? She said, just open it. I opened it up. A $10,000 US check. She said, I just want to tell you thanks for letting me see that my gift was always in me. And it was buried under a job. And God knew I would never find my gift until he got rid of the job. I said, Lord, let me find a few more cookie women, please. I got a feeling there's some cookies in this building right here.
There are some ideas in this building right here. There's some things going on the inside that no one knows what you're carrying. But I prophesy, you shall deliver your baby to the world. And the world shall be impacted, and you shall change and make a difference in the world because of your gift on this earth. In Jesus' name I prophesy. And that lady is a testimony today. As I close this meeting, I want you to know that God sent me to upset you, that you will stop allowing other people to suffocate your dream and to stifle your vision. Inside of you is an awesome person that will change the world. Hi, thank you so much for watching. Please remember you can support our work on our Patreon page and you get access to exclusive content and full videos. And please hit that subscribe button if you haven't done so and click the notification bell to be the first to receive newer content. Please don't forget to like and share this video with your friends to be a blessing to them.